Art Drop Foundation ta un non-for-profit organization funda na 2008. Aki na San Nicolas, dilanti Charlie's Bar, na ex-gebouw di De Witt en Van Dorp, nos a rehabri nos porta na september 2025. Como parti di nos programa, nos ta presentando dia 1, 2 y 3 di mei, cuminsando for di 7 or di anochi, un obra teatral inmersivo, reflexionando over e tema di esclavitud. Esaki ta un script cu ami a skirbi, dirigi pa Tuesday Irwin, y 12 participante lo tuma over e caya principal di San Nicolas, cuminsando for di cruzada di Aruba Bank y cabando na Charlie Bar. Nos ta considera e obra aki importante, ta pasobra e ta un elemento pedagogico cu por yuda e sociedad comprende, resemantisa y resignifica memoria di esclavitud. Esaki ta un proyecto cooperativo di teatro comunitario cu a wordo subsidia door di Fondo Conmemorativo di Esclavitud y produci door di Art Prop Foundation. Nos ta encurasha tur hende dia 1, 2 y 3 di mei, cuminsando for di 7 or, bishita San Nicolas, su caya principal, y enjoy di un produccion artistico comunitario pa crea educacion y integracion entre rasa y cultura cu ta caracterisa San Nicolas.